Azul. Tadyant n wass-a isem-is Sin n imuḍan di texxamt. Llan sin n yergazen d imuḍan deg yiwet n texxamt di sbiṭar. Yiwen deg-sen yettɣima ɣef wusu-ines yal tameddit azal n tsaɛet akken ad d-yessufeɣ ayen akk i s-d-yezgan deg yidmaren-is. Usu-ines yella d tama n ṭṭaq di texxamt. Yella d tama-s yiwen n wergaz nniḍen, ilaq kan ad yeqqim yeḍleq ɣef wudem. Yiwwas bdan ad ttmeslayen. Ttmeslayen ɣef twaculin-nsen d tlawin-nsen, ɣef yixxamen-nsen, ɣef ixeddim, lḥaṣun ɣef kullec. Yal tameddit, mi ara d-ibedd wergaz yellan d tama n ṭṭaq ɣef wusu-ines, yezga iḥekku i umeddakel-is ayen akk yettwali di berra. Ameddakel-is, mi ara s-d-iḥekku, iferreḥ aṭas, axaṭer netta ur yezmir ara ad iwali kullec. Si ṭṭaq nezmer ad nwali ttjur d yigran izegzawen d yiwen n ugelmim n waman d ameqqran. Ifrax ttferfiren sennig n waman zeddigen, igerdan zzin-d, tturaren ula d nutni. Llan din sin imeɛcuqen, leḥḥun afus deg ufus gar ijeǧǧigen, zzin-asen-d daɣen ttjur icebḥen, deffir tettban-d temdint meqqren. Argaz ibedden iḥekku-d ayen akk yettwali di berra, win yellan ɣef wusu-ines yeqqen allen-is akken ad iwali ula d netta ayen i s-d-yeqqar umeddakel-is. Yeqqen allen-is akken ad iwali ula d netta deg uqerruy-is kan ayen i s-d-iḥekku umeddakel-is. Ɛeddan wussan d ledwar, yiwet n tṣebḥit, tafremlit tekcem-d, tewwi-d yid-s aman akken ad sen-tessired di sin yid-sen. Tufa-d argaz-nni yellan d tama n ṭṭaq yeffeɣ-it ṛṛuḥ, yemmut. Iban-d leḥzen meqqren ɣef wudem-is, dɣa tessawel i wid ara yawin tafekka-ines. Mi iwala akkenni amuḍin-nni nniḍen, yessuter ma yella zemren ad s-d-fken usu-nni n umeddakel-is yemmuten, win akken i d-yezgan ɣer ṭṭaq. Dɣa qeblen, beddlen-as amkan, yufa-d iman-is deg usu yellan zdat n ṭṭaq. Argaz amuḍin ibedd-d, ɣas iwɛer-as lḥal, yebda yettwali ɣer berra. Atan ihi yewweḍ-d wass ideg ara iwali ayen yellan di berra. Yefreḥ aṭas. Yiwwas taṣebḥit, iqeɛɛed iman-is i wakken ad iwali ɣer berra. Iban-as-d yiwen n lḥiḍ d ameqqran, yewhem aṭas, yesteqsa tafremlit-nni, yenna-yas: "Amek argaz-nni yellan da uqbel-iw yettwali ayen akk icebḥen ɣef wayen ay ttwaliɣ nekk tura?" Tafremlit-nni tenna-yas-d: "Uh, acu ara k-iniɣ, waqila argaz-nni d aderɣal. Amek ay yettwali ayen nniḍen, imi d lḥiḍ-agi kan ay yellan?" Terna tenna-yas: "Ahat yebɣa kan ad k-yessefreḥ, ad ak-d-yeḥku ayen ara k-d-yerren asirem." I kunwi i d-yesmeḥsisen, ilaq ad neẓret belli yella lferḥ meqqren mi ara nessefreḥ wiyaḍ, ad nili d lfayda n wiyaḍ. Mi ara nessemḥes i walbeɛḍ, mi ara yili nerna nessefreḥ-it, atan nekkes-as ciṭṭuḥ di leɛtab-is. Di lferḥ kan ara nili mi ara yili nefreq ayen akk yelhan akked wiyaḍ. Ṛebbi ad ken-ibarek. Ad tafem yal ass tadyant s teqbaylit di www.365histoires.com/kabyle.